Khulumbaikha joto rangchakni takhuk tei bukhuk chwrwngno. Ang norokni Kok Sanai Entertainment YouTube channel. Tini bo haino hai norokni bagwi belai nangkukma kokrok tubui phaikha. Norok o video no first to last nainani bagwi chaitok laidi. Tei o channel no subscribe khlai koi hinkhe ba norok subscribe kaisa khai ribai jadi. Tei video no nai tongkha hinkhe ba like kaisa rwui ridi. Hinkhe phaidi tinini puila video chenglaimung bwkhako se thanglaina. Tini ang o video twi phaimani hinkhe omo se sal kisisa lai thangmani yagulo chini borom gwnang Doctor Biswajit Debbarma Khowai area o Isiri hatai hati kwtal songsai rimani omorok norok jotono saui manbai khwna, haya da? Hinkhe tabuk ah jagao aroni lukurok je mantwi borok bazar rok khwlalai tongo tei je mantwi manwi khwnwi rok phalai tonglaio. Ang niji sak baithang bo thangwi naikha, aroni lukurok bahai khe bazar khwlalai tong, tei aro tamo tamo tong, ang bo niji sak baithang no thangwi nugwi kha tei thang naikha. Phiya ba aro bazar hati songsai ri phano ah jagani kaisa problem tongo. O problem wngkha current kwrwi tei twi kwrwi. O duita ah jagao belai kheno problem tei somosya. Hai phano aroni lukurok kosto mosto khai phano joto pare janjani je mantwi borok manwi khwnwi bolong halong rokni twi, borok phalalai tongo, thang phai laisuwi borok bazar kosto mosto khai phano borok khwlalai tongo. Phiya ba o kosto mosto no nugwi chini borom gwnang Doctor Biswajit Debbarma bo aroni lukurokno kok rima tongo, nokni oro twi rinai tei current bo oste oste songchawi rinai hinwi bo puila swkango bo kok rimani. Phiya ba bo tini o current rok, o twi rok riyani swkang omo baino choli abo toto tongra di hinwi aroni lukurokno bo tabuk generator kaisa yapharwi rwkha, aroni joto bazar khlai tongnai, mwkhwtwng thaikhe khlai tongnai aroni lukurokno bo hamjakmung tei khairokmungni bisingtwi tabuk chini borom gwnang Sir Doctor Biswajit bini personal hai khe ba bini sak baithang ni rang puisa bai bo tini generator kaisa paiwi a Isiri hataio jara dugan ri tongnai rok, manwi khwnwi phal tongnai rokno bo o generator kaisa paiwi yapharwi rwkha. O kokrokno ang norokno srai srai khai sanani bagwi se tei saui mannani bagwi se ang tini o video norokni bagwi swnamwi tubui phaio. Phiya ba tini baksa baksa bororok kha khaiwi tongmani, bo aro bazar khe swnamwi rikha, tini dugan phano kaisa set nok rok tangwi rimaya. Tini ah jagao bo sudu lukurokno simi bazar khaidi hinwi riwi rikha, phiya ba bo mungsa khai riwi manya. Omo hai rok hinwi tini baksa baksa chini lukurokni bisingo salai tongwi mano. Phiya ba bo kok rima tongo, norok oro kosto mosto khai phano bazar riwi je mantwi manwi khwnwi rok phalai tongo di. Ang oro norokno oste oste twi hal rok, current rok bebosta khai riwani hinwi chini borom gwnang Sir Doctor Biswajit Debbarma bo aroni lukurokno kok rwchak. Phiya ba current twi ni riyani swkang bo tini omo baino choligra di hinwi ham hwnya generator kaisa bini sak baithang bini personal ni rang bai bo tini a Isiri hataio jara dugan ri tongnai manwi khwnwi phal tongnai rokno bo o generator phaiwi rwphaikha. Phiya ba tabuk aroni lukurok belai kheno khusi tei belai kheno tongthok laikha, tei belai kheno chini borom gwnang Doctor Biswajit no salute khlaima rokbo chwng nukha, tei bono hambai rwma rokbo chwng nukha. Hwnkhe phaidi chwng kisisa o video rokno nai nailaiano. Isiri hatai, Isiri hatai, Isiri hatai, Isiri hatai, Isiri hatai, hati kwtal. Chini Isiri hatai, Isiri hatai, hati kwtal. Rangchakni takhuk tei bukhuk song, chwng tabuk bwchajak Isiri hatai. O Isiri hatai to norok swkang rogo bo khna khna. O jaga chwng tini achomsa bwthakmani karon hwnkhe mo se, o jaga to current rok wngya khe bo chwng pherang rok kwrwi. To phano o jaga tabuk chwng sasa wngjak nukmani bagwi chwng oro kahai jagani phai tongmani ma bwthak kha. Bahai khe obo o jaga chwng pherang rok kwrwi phano tabuk light chwng sasa wngwi tongkha. Abono swngnani bagwi o jaga chwng bwthak kha. Hwnkhe o jaga o Isiri hatai committee, bazar committee, o bazar committee ni o Isiri hatai je city khlaina hinwi Doctor Biswajit je saklaimani, o je committee wngya khe bo Isiri hatai ni committee ni khoroksa takhuk, bo bai chwng kok saina le hwno. Puilano takhukni sinimung rigra tei se haino hai. Hambai takhuk chwngno. Ani mung hwnkhe Prasen Debbarma. Ang Isiri hatai ni kaisa members, mane bazar committee ni borok ta. Mo je chwng oro bwthakmani to tabuk ang thai kok saphuru kheno khna khna. Mo je chwng sasang tongmani bahai khe wngkha bwtwi current da phaikha tamo? Actually current to phaiya ko, chini sal chaitogwi tongo chini borom gwnang takhuk Biswajit. Bo chaitogwi tongo chini oro joto taratari wngsa current tei twi ni bebosta khainani, set nokni bebosta khainani. O bisingo tabuk obo chungmani chungphreng hwnkhe bo chwngno generator rohorkha. Abo bai tabuk chungwi tong, kila langwi tong. O generator pai rohorkha ta? Rohorkha. Buphuru rohorkha, abo bwswk balokha? Abo ko 1 week rok khai. 1 week rok khai wngkha. Hwnkhe tabuk mane light rokni kunu aswk problem liya ta? Problem to current hai to wngya, generator bo busuk current hai wngwi mano. Tei bo chwng santi wngkha, chini bwkhao santi wngkha ta. Chwng tabuk chwng kuchungo tongwi mankha. Kisa somoi ni bagwi phano to kuchung tongwi mankha. Hinkhe takhuk tei bukhuk song norok khna khna, a Isiri hatai ni bazar committee ni khoroksa member ni khuktwi, bo khoroksa o Isiri bazar hati kwtal ni khoroksa bo bazar committee ni member, bo swrai swrai kheno sa rikha, chini borom gwnang Doctor Biswajit Debbarma apototo chini oro chwng phereng kwrwi phano o generator ni bisingtwi phano kisisa pohor manwi tonglaidi hinwi chini borom gwnang Doctor Biswajit Debbarma tabuk aroni bazar hati phalai tongnairok thani o, o generator bo sak baithang bo bini rang bai paiwi rohorkha. Hinkhe obono kaisa belai kheno tam hwnai chwng tongthokmani kok tei khatung khajani kok hai diba? Omo hai khe luku chubachu mantokha hinkhe chini Tiprasa dophani bisingo kha khlaio, dakti dakti no chwng kaham wngwi manai tei dakti dakti no chwng chwngsachao thangwi sokoinai. Phiyaba baksa baksa tabukbo salai tongo chini borom gwnang Doctor Biswajit no. Bo bazar songchaima bai mungsa mana kwrwi, bo auto kaisa kainwi lukurokno bak tongma bai abo mungsa wngna kwrwi hinwi. Phiyaba ang tini o video ni through tei sana muchungo, bo sudu nono bazar simi songchai rwglak, bo sudu nono auto simi yapharwi rwglak. Phiyaba bini uansukmung hai khe bini naharmung wngkha belai kheno kotor tei belai kheno uanamasingcha. Bo chini luku dopharokno bo tabuk ekdom chwngsacha khlainani bagwi tei thumsa khlaiwi kwrwngsa jagao khai pohorni chwngsachao bo tlangnani bagwi se bo tini chaitogwi tongo, bo tini khachigwi tongo. Phiyaba bini o uansukmung tei bini o je khlai tongmarok abo nini ani bagwi se takhuk tei bukhuk song, tei aboni bagwino bini sakao hai khe ba bini bwskango chwng kebengnani kok kwrwi tei bini mungwi chwng hunu hanai salainabo chwng kok kwrwi. Hai diba chwng Tiprasa, chwng jotono thansani bisingtwi chwng jeta bo khlai tongmarokno chwng teibo se support ridi tei ri mankha hinkhe tei khoroksa omo hai kheno bachai rinani khlai di. Omo se kaisa chini samung tei omo se kaisa chini Tiprasani bisingo belai kheno chubalaimung. Hai diba? Bo teibo rinai, bo teibo uansukjak, tei bo teibo khlainani bagwi, teibo kotorma develop chini Tiprasarokni bagwi khlainani bagwi bo tini thuya chaya khaiwi chini hopung sapung bini uansukmung tei bini naharmung bo tini omo hai khe twiwi bo tini tongwi tongo. Hinkhe norok jotono no bono chubai mankha hinkhe norok chubadi tei norok bono tongmungno hamjagwi tongkha hinkhe bo luku chini dophani bagwi samung khlai tongthani o norok bo kisa misa yak kuar khe norok kisa misa chubanani muchung tongkha hinkhe video ni screen o rijak tongo. Baithangni Sal Foundation o organization o norok chubana muchung hinkhe nokni PhonePe hai khe ba Google Pay phano norok chubadi. O screen o rijak tongo aboni number, norok lepsa lemnwi norok donation khaina muchung kha khai norok donation khai mano. Phiyaba norok bwkha kwrwi hai khe ba hamjakmung kwrwi luku chubachu rokno norok chubanani tei tisanani khlainani tongmungno muchung tongkha khe kok kwrwi norok donation ta khlai baidi, norokno kebo jobordosti khaiya. Tongmungno bwkha kaham tei kha kaham bororok tongmungno norok chubana muchung tongkha khe video ni screen o number ri tongo, norok ayang twi norok donation yapharwi mano. Tini ni video orono ang mwthak sinai, takhuk tei bukhuk song, tei kwtal video o norok bai haino hai malai phinai, tei kwtal kwtal kokrok tei kwtal kwtal chini Doctor Biswajit Debbarma jeta bo samung khlai tongmani, jeta bini naharmung tei bini uansukmung bomo hai wngnai, omorokno twi ang haino hai video twi phainai, tei norok o video no nai tongmani bagwi norokno paiphlaiya hambai yapharo, tei jotono kaham kwrwng susto tongbaijadi, jotono no khulum baikha.